Wyobraźcie sobie, drodzy Państwo, że cofiemy się do roku 1857. Ten dworzec właśnie jest otwarty. Czy wiecie, ile zajęłoby dojechanie wtedy do Bytomia? Ile? Godzinę. Nie. Bo nie było wtedy w Bytomiu dworca. Także nie dojechalibyśmy w ogóle. Bo w Bytomiu dworzec otwarli dopiero za 11 lat. Ale dzisiaj już jest, także zapraszam. Prosimy zachować Sie bitte vorsichtig und kommen Sie nicht an die Bahnsteigkante heran. Spóźniliśmy się. Naprawdę to nie. O! Pociągają nas Bałkany. Dziś krótki filmik ze względu na zły stan zdrowia i klimatu. Ciekawostka dla Mikoli, bo wiem, że są wśród widzów, prawda, fani kolei. Odjedziemy z tego dworca, zajedziemy do dworca w Bytomiu, zobaczymy, ile to zajmie i tam dalsza część ciekawostki. Dworzec wrocławski został ogłoszony drugim najlepszym dworcem w Europie po Zurichu. Wyprzedził Berlin i Londyn. A czy tam są fajne dworce? Nie wiem. Skąd mam wiedzieć? O, i są gołąbki na nim, można pokarmić. A myślą, zasy kochamy gołębie. Czy kojarzą Państwo taki oto pociąg? Myślę, że na pewno. EN57, tak zwany kibel. I uwaga, one nie zaginęły. One jeżdżą w kolejach dolnośląskich, tylko że przemalowane. O mój! No, trasa ta miała trwać 2 godziny. Oczywiście wyniosła summa summarum 2,40. A dzięki PKP i tak mogło być gorzej. Gdybyśmy się cofnęli 90 lat i byłby rok 36, to gdybyśmy z Beuthen OS, czyli stąd, wyruszyli o godzinie 5:18 rano, to mijając Gleiwitz, Hauptbahnhof, Heidebreck OS, Oppeln, do Breslau zajechalibyśmy o 6:58, czyli podróż trwałaby godzinę 40. Jak wtedy było ze spóźnieniami pociągów? No, nie wiem, ale domyślam się, że jeździły punktualniej. Domyślelibyście się, że po 90 latach kolej powinna jeździć coraz szybciej. No, może nie w tym przypadku, ale też tą trasę z Berlina na Śląsk w 1936 roku obsługiwał nie byle jaki pociąg, bo latający Ślązak. Zwany również frugający Ślązok, frugający Pieron, czyli Fliegende Schlesier. Pociąg, który rozpędzał się maksymalnie do 160 km na godzinę. Śmigał ze średnią prędkością 128 km na godzinę. Trasę
z Bytomia do Berlina pokonywał w 4 godziny 25 minut. Czyli można było z Beuthen wyruszyć po 5 rano, po 9 być w Berlinie, załatwić sprawy urzędowe, zjeść fajny obiad, przejść się tam kajść pod Zamek Cesarski i na wieczór wrócić sobie do domu. Chyba w 2022 roku analogiczna trasa, no odrobinę dalej, bo z Katowic do Berlina wynosiła chyba jakoś 6,5 godziny i to jakimś mega super szybkim ekspresem. Nie ma podjazdu w ogóle do tego, jak wyglądały koleje na Śląsku w tamtym czasie. To nie było oczywiście tylko na Śląsku, bo takie super szybkie pociągi pojawiły się wtedy w wielu miejscach w Niemczech. Prekursorem był chyba Fliegende Hamburger, czyli latający, nie hamburger, Hamburczyk w roku 1935. No ten latający pieron za długo nie pojeździł, bo 3 lata od 36 do 39, ale co se ludzie pojeździli, to se pojeździli. Wagony tego pociągu produkowane były w zakładach Linke Hofmann-Werke we Wrocławiu, ówczesnym Breslau. Także słuchajcie, co tu dużo powiedzieć, to byli czasy. O, coś się kulo. ...510 km w 4 godziny 25 minut. Kurde, jaki tu jest ruch na tym Bytoniu te... Wungel! Dzisiaj pociągi sprawnie, nie wiem jak w innych krajach, ale w Polsce niestety już tak nie jeżdżą. Ja pokonując często trasę Bytom-Wrocław, chyba nigdy nie zbliżyłem się nawet do tego czasu sprzed 90 lat, czyli godzina 40. Na ogół to są 2,5, czasem 3. I to tu, moi drodzy, na Śląsku, nie gdzieś w Ameryce albo w jakimś kosmosie, był taki superowy, super szybki pociąg i PKP, uczcie się jak się robi koleje, chociaż z tego co słyszałem to Deutsche Bahn dzisiaj jest jeszcze gorszy od PKP. To jest film o super szybkim pociągu, także musi być super szybki i ja go super szybko kończę. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, życzę Wam niespóźniających się pociągów, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do śledzenia. Do widzenia i z Bogiem.